Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá de beci no hoóri, hoddúrani fúinniya. Ar Rohingya United Group or modde cámil asé de bái beradar ókkol, murubbi ókkol, janab ókkol, zedukkún niki ar koumor dórolle koumor fikir loiyaré hóbororé fúnor, en fúni baade añára foijjonto aniyaré fúnai dodde, iyanor uore beca beci cúkuriya. Onorar benta cúkuriya, ze zeddúrot asé Allah bekkúnoré háir gorouk, Allah ye dase mani perecanittú basaiyaré, musibotottú basaiyaré Allah ye sukunor modde rakíbolla bekkúnoré toufik nosib gorouk, amin. Zendor foijjonto Allah ye hefazot gorouk, añár koum uggwá duk faiyé hoilé, añár koum uggwá duk faiyé hoilé, zibá niki hás Rohingya imandar bái beradar asó, fottí uggwá bái endilla sole. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allar benta cúkuriya. Allar beci beci cúkuriya, bái endilla mulakate hotá hoi farir, hóbora hóbori fúni farir. Hon bái ki hon no hon añára fúni farir. Allar beci beci cúkuriya bái. Allah bekkúnoré jaza háir gorouk, Allah bekkúnoré hefazot gorouk. Tóile yá to kata video kile sibi de giya, yá to Lal Kili bekkara aiciya, mate ainne, ar bái uggwá hotá kessú buzar. Toi iín hodún ya Moge ar Mottofidi, e Mog zibá niki tuñí nain buli hoóra, Moiggar fua Moigga, ya ar ekkán hotá nela cúru goijjé. Hóde Rohingya hóde edecitta, Rohingya hóde endilla, hé, hoiyar añí hotá beci no fúni. Te beci fúna hona no foribó, híte ki hoibo no hoibo, iín añí agottú lota zani. Tóile onora ya buzíso, ya kalla abas endilla neile Rohingya edecitta, age dóri Rohingya edecitta, Rohingya edecitta. Yá Rohingyar dec, ya muntu haure de, yá Rohingyar dec accíl né bái, añára hári loi félai de, yá Rohingyar dec, añára hári loi félai de, añára bola zuri dahati gori loi félai de. Héen hoó fore de, kiyólla, héen kiyólla hoó de, ó duniyar Rohingya bái beradar ókkol, duniya, duniya sára giyé goi de. Zine niki aziya nizor decor bútore kessú nai, héen hoiyaré oinno oinno decor mazé aizor goi. Añárar bou fuain ehóno Rengunor mazé óti, Arkanot óti, Bangladec refugee camp ot óti, IDP camp ot óti, añárar bái beradar ókkol sibi dóri, aré zaga sibi dóri asé de no nai yo. Añár zadda hári no zagói. Zin niki oinno oinno decor mazé aiyaré nengiri goror, nengiri kualor, yar ni beci elomdar kualor, añár gañi lidar en hor, héen hoó ar Rohingya gunore marot de. Héen hoó hare marot de, ar Rohingya zi Bangladec refugee camp ot aiccé tarare marot de. Tuáñra hono ói lidar kualor de híine hono Moiggare maitto zai no faro, Moiggare zara marer, Moiggare zara niki ehón dase mani gun haram gori félaiye, Moiggar fua Moiggare, ehón abas neile de Moiggar fua Moiggar tu yián hoó de Rohingya, Rohingya eçe accíl en hoó de aijjó. Rohingya eçe accíl en hoó de, Rohingya eçe accíl en hoó de, ya neile de ya mari zetto der gono gono. Ó fuain ól, ó zin niki ar Rohingya somojdar fuain ól, tuáñra buzíso. Tuáñra buzíso. Tuáñra buzíso. Ya hoó de Rohingya eçe accíl, aijja Bangali maiyafua duwaiye ya news or mazé hoó de, hoó de Rohingya eçe accíl. Tui men lain hoó de hítar loi are Bangali te gong dase mani, mimi angore. Bangali ta gong, tui men lain ta gong. Na gong e dase suini gore de Rohingya lumio sura dinai ma cira ale. Ya héen hoó de, ya hodin hodin fore ki hobo hoi fare né? Rohingya lumio, ó, di naingan sura Rohingya lumio. Do ba, chono do ma ho ba, di naingan sura, Arkan naingan sura, dase Rohingya lu do ba, chono do ma ho ba, héen hobi ya hodin bade. Mukot to atika hotá iín neile aizar godi, iín hotá iín mukot no loibálla sai añára. Kiyá ibá Moiggar zuban. Añár zuban añí hoiyum de, añí hítar loi English ot hoiyum de, mumikka hítar loi English ot hoó buli hoiyum de. Moiggar zuban galot kalla boijje hot, añár gaa mazé kalla goille, hoile ó to nela yar fela diya foribo, loi ibá nela fela, loi bodoli fela foribo. Moiggar zuban ibá. Ibá Moiggar zuban. Añárar zuban añára hoiyum de, ar Rohingyar zuban añí hoiyum de. Gairot yián zotodin zurai no fari, otodin dec sára añárattú táa foribo. Gairot yián zotokkón zurai fariba. Ze Rohingya hoór, ze Rohingya hoór, íte gairot yián zurok ói, añár maa boin hoçé, iín añár maa boin zoler de oinor mazé, iín añár maa boin iín furer de oinor mazé, iín añár maa boinoré zorai de de, iín añár zatoré zorai de de. Añí Rohingya, en hoó foribo. Añí Rohingya. Yián Rohingyar dec. Yá aijja hoó de, Rohingya hoó de eçe accíl, eçe hoó de Rohingya accíl hoó de, eçe hoó de tará hoó de age dóri eçe accíl, en hoó de. En no, yá ki hoibo de hoi fare né, zettó niki mumikka duwa sair gó mair dibo, bade hoibo de ki Bormaiya ere eri giyé goi. Eçe dóri roi, yá duniyaiye dóri roi, ete Bormaiyattú hámaha noóile Rohingyare full citizenship diyaré, Rohingyar zaga zomi Rohingyare gosá diyaré, Bormaiyattú dase mane héen gori, tamam duniyat zidún asé, ín bekkúnor zaga yíanot foóñsa foribo, ar noóile dase tattú dec eri diyaré dói foribo. Edún zodi diyaré zodi Rohingyare golat dóile, Bangladecóttu zodi golat dóile, Indiattú golat dóile, Malaysiattú golat dóile, Saudi Arabottu golat dóile, tattú dec yíanore hán motto besa fore. Hán motto besa fore, hétolla dase mane yáite mumikka yíanot eri diyaré, dec yían eri di táibo goi. Moiggare gosá di, ó moigga tuáñra zano nai, tuáñra age Rohingyattú hári loila né, añára modot goijjílam de. Añárar bútore yían de, ite ette gola ite Onseng ai bade, zettó ni Britishore dura di bade, to itara dase, itara memane nge tutung goijjé de, ere kaibin hodi añárar gola ite. Age hono gola no fare. I zedún niki Rohingya ókkole ere video banar, ukke banar, ikke banar, í bekkún gollot ókkol. Í bekkún gollot. Age yián, age Arkan hoó de, Bormaiyar bútore no accíl. Zettó ni 1947 or mazé tutung goijjé de, híya gola diya. 1947 or mazé, 1947 or mazé zettó niki tará Peilu Nilaken sasok goijjé de, hé thaimor mazé héçe Bormar bútore Arkanore golai de, yar age Arkan bútore no accíl. Hana raza, Rohingya raza, Tohingya raza, omuk somuk, ei ze bekkúne dase hókumot goijjíl Britishor douror mazé, buijjó né? Britishor agottú yó goijjíl endilla. Britishor age yó 1044 or mazé añárattú dec hári loi baade, dec añárattú hári loi de Mog ókkole 1044 or mazé. Hárile baade aziya dase mane, añára musolman ónor baade, añára 327 lóti añárar koum iyan, iíne dase dece añárar hókumot gorat accíl. 327 lóti 1044 or mazé Moge añára musolman ónor baade yó añárar koum iíne, añárar zati iíne 300 bosór hókumot goijjé, 300 bosór hókumot gorí baade e Moge hárile félai de. Fura dase historical iín asé de no né? Mui baade zibá niki U Tin Lwin asé, uggwá profesor or dhikká manúic. U Tin Lwin or átor mazé ibá fura historical ítar átor mazé asé. Híte Moge kittú hítar átor mazé fura furi asé kamel. Híte musolman óiye, híte eçé Saudi Arob aiyóre hoj gorí giyé. Ar uggwá iyór mazé bái Monzani Asia, bái Monzanir babote kessú hotá hoiyum incállah. Tóile tuáñra e ziníc cánore kiyal gorí sóo de. Moiggar fua moiggattú ya abas neeledde zibá niki tumen nai buli hoór. Íte ki hoódde añí aró bordac gorí. Añí kessú dase thánda thánda háiyare ga gorom ói no zagói, mane ettú guccá ói zagói de bái, añí fecár uçí zagói, hoói no fari hotá. Ottó na? Ítar hotá iín bordac gorí fúinno. Dabai dubi háiyare ga dase mane fecár no uçé fán. Fúni baade taré juab diyum incállah. Tar juab iín ó foóñse fán gorí aré. Incállah foóñsai. Ya hoódde, aijja hoódde Rohingya eçé accíl. Ó, Rohingya eçé accíl. Aijja kalla Rohingya eçé accíl de abas yián neeler. Zettót niki fiça, fiça cúru goijjé. Mongdur mazé zedún Mog accíl, zedún Farara accíl, zedún ar Rohingya ókkole zaga zomi hobza gorí hái, ín bekkún eri diyaré dói foribó. Busidongor mazé zedún zaga zomi hobza gorí loi félaiye, ín bekkún eri diyaré dói foribó. Rohingya eçé accíl, en hoiyaré Rohingyar maa boináindore eçé zaga diyum, eçé zaga biçá táiye táko bái, en hoiyaré dase mane. Zaga dile noóibo. Ó moiggar fua moigga, zibá niki ehón tumen nainga, iye hoódde íte abas neeladde, hoódde Rohingya hoódde eçé accíl. Há? Ín noóibo. Saudi Arobot asé de ín bekkún dec iánot zaure sair tala, fañs tala, 10 tala, 20 tala gór ín eçé bañdí fara foribó. Saudi Arobot asé de musolman ínottí. Saudi Arobot asé de musolman ínottí Arkanor mazé héndilla bilding ókkol bañdí fara foribó. Zendilla niki Hadir Farar mazé Rohingya rajdán banail, añárar eçé Saudi Arobot asé de foicáwala ókkole Hadir Fara hoóde iánor mazé Rohingya rajdán banail. Arkan ín zodi aijja zaga iánottú zodi aza gorí ar Saudi Arobor mazé tái faitto, tóile dec iánot zendilla óito no, Hadir Farar dóilla óito no. Buzíbolla kucíc goró goi, zine niki Borma hotá hoór, zine niki Ingrazi hotá hoór, nizor maa boinore bukor mazé ozai noloile, honodin Borma hotá tuáñrar ín hono faida nai, Borma hotá hoiyaré. Tuáñra zine niki Inglic hotá hoór, tuáñrattú dase ínor hono faida nai. Inglice honodin añár maa boinore aní nodibo, Bormise honodin maa boinore aní nodibo. Añár maa boinore ze niki bukot ozai loi no fare, añár maa boin añár zatore ze niki sinar mazé ozai loi no fare, híte hono morot faiyo no, híte hono kessú no. Yián buzí sóo goi tuáñra. Gom gorí buzí sóo goi yián. Yiánore buzíbolla kucíc goró goi. Uba, nizor koumore ziyói niki taniyaré bukot ozai loiyaré, aijja añár zin niki nojuwan ókkol, cabab ókkol, aijja zongolor mazé nizere nize buzí faijjé de ki, añárare endilla gorí ken mari félailo, añárare engorí ken fura di félailo, añárar zatore ken engorí zeçé faiyé zali félailo, zikká beikká añár koum ín duniyar mazé dase añárar maa bafe añárare biyaiyé de, sirif moribálla de, fiça háibálla biyaiye banaiyé duniya yiánor mazé. Añárar maa bafe añárare de biyaiyé sirif moribálla de, ze hono zagar mazé lati háibálla, ze hono zagar mazé kil háibálla, ze hono zagar mazé duk faibálla, ze hono zagar mazé fura dibálla, endilla goríbálla biyaiye banaiyé, doriyar mazé bacibálla biyaiye banaiyé, Thailandor ziyolor mazé moribálla biyaiye banaiyé. Buzí sóo goi? Nojuwan ókkol, abas no kulódde, abas no tulódde. Ze añár ducmoni gorér aijja lóti 40 bosór foijjonto, ze Bangali hodún aijja 40 bosór foijjonto añár maa boináindore fura de, añár maa boináindore guli di mari félai de, Arkanor mazé zine niki átiyar doriyaré, e fosa zibá niki ini ciyar Nur Salim asé. Ítara duizone no né? Yar fore aiyóre ar mottó ar ekzonore biraiyé, zibá niki Wakaruddin buli hoiyóre, ítare biraiyé, DG banai diyé. Yar fore ar mottó yar uggwá hoóde Rezauddin na, yar uggwá birailo. Yar fore aró bout, héçe bútore accíl de, héçe bútore uggwá uggwá nelali aiccé, ó zibá niki tuwa, Cómingga, Cóminggare nelali aní tarár thalot biraiyé. Ar uggwá ainné Abdur Icca bóle. Abdur Icca hoi ar uggwá biraiyé. Héndilla aró bout asé, Ibrahim hoi kutta uggwá asé. Ar uggwá asé héndilla. Iíne no né aijja 40 bosór lóti tuáñra hísab gorí só, 40 bosór foijjonto, RSO uiththé foijjonto, RSO uçí baade Arkanor mazé zobin no hári luwa failo. Fottí fara fara zetukkún zobin, zobin hobza gorí gorí Mog fara buwai dilo. Yar fore zetukkún bái beradar ókkole, añárar zat ókkole, añár góror mazé faraiyé zetukkún halisar guda accíl, iín beggún séng gora failo de sirif RSO zoriya. Yar fore 10 mailor mazé eto boro uggwá therang aní banailo de ibá RSO zoriya. Lawa dogoti ontó dase mane ki hoó de agagura zobin ókkol hobza gorí felailo de. Mog ókkole military hobza gorílo de, eto boro boro therang, Habar Bil, Habar Bil ba thana sób failo de. Iín beggún RSO zoriya no né? Iín beggún RSO no né? E Bangali RSO ókkol eçé Bangladecót luwai táke, entu zaiyaré uggwá domki de. Amotto iín zettón niki boni giyé, RSO zettón boni giyé, yar mottó eçé aiyaré yar iyu banaiba asé. Tó tuáñra sáriyo, Ruáingga nojuwan ókkole sáriyo, ítarare laga diyaré, Bangali ókkolore laga diyaré sáriyo. Allah ki kosom, mor jan zetodin asé, otodin foijjonto inor honikka muk kúli abas nelaito nodim. Muk kúliyaré abas nelaito nodim, hobor de. Zine niki RU kuwalaiye, RU boinne, hítarare hono mikká muk nelaito nodim, hobor de. Hítara zodi honikka muk nelaile, Musai zuta mari faram. Horai no faile uggwá dola mari óile cóit zaimbo inore. Inore dola mari aré cóit ni gura gura Mog ókkol. Añár koum aijja refugee camp ot, aijja zibá niki no man's land accíl, héçe dase mane aijja edún manúic fura di felailo, refugee camp ot ehón zodi zali dilo, tóile edún zulum gorer de, sirif RSO wale ki hoó de, ki hoó de, RSO hoó de ine goillo diya, Nur Salim madde nice goijje de. Tuáñra engori sáriyo de, Tuáñrare Rohingyar hókolla, Rohingyar zatolla, Rohingyare basaibálla, zikká ók Rohingyar añár zatore, añár maa boinaindore basaibálla tuáñrar hók no bone niki? Zin duniyar uore basi asó, hítarare hoóidde, zin duniyaittú wafat ói giyé, tarare keéngori hoiyó? Tuáñrar hók no bone niki? Tuáñra eéngori abas bon goríyaré mukór mazé fatti lagai di boi tákile, tuáñra ende zar zar kaháni, zar zar giya tete hoó hoiyaré, tuáñra eéngori nizam mari tákile, añár koum toba ói zargói, añár maa boinain ókkol eéngori guzorodde, tuáñrattú enke fen no foré. Tuáñra endilla ken bonda? Ekzonore baijjat de dekíle arekzonottú hámaha híba zaiyaré át diya no foribó né, oñsá no foribó né? Ó, añár zan no né, íba maredde íba. Zibá Bangali ókkole baijjat de, Bangali, Bangali baijjat de, Rohingya baijjat de, éçe Rohingya ekzonó nai, éçe Rohingya asé de, refugee camp or mazé hálla na hola kasá hoó de, aró bekkún Bangali. Aró bekkún Bangali éçe. Tuáñra uán kiyóre honnúa Bangali, honnúa Rohingya yían forok gorí no faillé, zaga yían Rohingya zodi óile yó age Rohingya accíl de. Yad asé yíanoré Bangladece hobza gorí félaiye, Bangali ói giyé goi. Yían maredde hoóde Bangali ókkole Rohingyare besi besi háiballa. Tuáñra kiyólla éçe Rohingya dec tuá, tuáñra kiyólla éçe Rohingyar hók tuá, tuáñra Rohingya Bangali, kene Bangali boniba, kene Rohingya boniba, kene endilla éçe aiba, kene Bormat zaiba. Eéngori gorí tuáñrare añárattú besa kina gorí gorí hát tá foribó. Tuáñrar kinni besiyó, tuáñrar dase hujja besiyó, tuáñrar beçiyan besiyó, tuáñrar endilla zulum gorí añárattú há foribó, hoóde Bangalir dec yían hoóde. Ó Bangalir dec yían ze 75 or age dóri, 1975 or baade lóti, tará dase éçe party hoóde banai diyaré, goru sur goillé, Bormattú duri za sur gorí, egulani há fele. Zetukkún mamela goré, ín bekkún Bangalir decót íne gorédde tuáñra no dekó niki? Ó Allah, uggúa izzot nai né tuáñrar? Añára tuáñrar izzot nai niki? Izzotore endilla gorí lut gorédde tuáñra enka lagai di roiyó. Hodún oinno oinno dece, ki nam hoó, 193 yían dece Rohingyar fokke búti aiyaré bút diyé de, Rohingyare mozulum ókkole, Rohingyare mozulum banaiyé, Rohingyare genocide goijjé, Rohingyare zulum goijjé. Hé, hoiyé de héçe, e sirif Bangalir dec yíane no hoódde ri, Bangalir dece ene Barmike hóratalla zade Rohingyare deháiyaré. Yá yó hodin age Hasina bi giyé, hoóde Rohingyattu hók faiyaré, Rohingyattu hoóde izzotor sáte hoóde decót zai fara foribó. Hé, hoiyaré oinno oinno decór mazé hórat mac ói giyé, Rohingyare deháiyaré. Tó hórattún aniyaré hái félai, abar tuáñra maraiyó ba, óre baijjaiyó ba. Ó bazi ókkol, tuáñra eéngori no golla matar. Ó Bangalir dec yíanolla boddua óile goró na. Bangalir dec yían toba ói zogói. Bangalir decót no eéngori mari furai félai de bazi ati ati añára Rohingya. Bangalir dec zedin boinné hédin lóti añárare dukkót félai diyé de Bangalir dec yíane sirif. Sirif Bangalir dec yíane goijjé de. Añárare dukkót félai diyé de, noóile añára Bormaiye hoóde, hoóde tuáñra Bangali. Éçe Bangladec aile Bangali hoóde ki tuáñra Rohingya. Tuáñra manúic hoçé zaitam, noóile Allah añárare zobinottú tuliyaré asmanor uore óile tuli félaito hoddúr. Héçe ekkán zaga dito Allah, añára híyanot tái faitam. Añárare éçe zobinottú aito no dede, Malaysia zaile óre hoóde Rohingya endilla gorédde, hoóde India gile óre Rohingya hoóde endilla gorédde, Saudi Arab aile hoóde Rohingya hoóde, Saudi Arab alhamdulillah rahámot goijjé, Saudi Arab ekkán baade honó mikká cántir mazé no faiba, tuáñra cánti no faiba. Illa Saudi Arab bordac gorí fare de. Saudi Arab hoóde yían endilla zinis de, Saudi Arab mazé zena goillé Saudi Arab ibare cásti diyaré borabor gorí raké, córab háileó héen gorí raké. Saudi Arab ziyolot golailé héçe asé durus fura, turus fura, hána ókkol de de becap. Mashallah. Saudi Arabor badcáre Allaye jaza háir gorók. Saudi Arabor zetukkún niki pablik ókkol asé, taráre bekkúnore Allaye hefazot gorók. Saudi Arab zará aiccé, tará basile óibo né, yíanke añára dekde no bazi, añára tarár hók háidde no niya. Taráttu hók dabi gorí fán, añára tarár decót ai, tarár fíçor uore añára bordac gorí táki de. Yían óilde ki tamam musolmanor ekkán dec, hój goríbar, umra goríbar dec. Yíanor mazé zodi añára etukkúne zodi ottasar gorí de óile Saudi Arabor badcáttu age fore zaiyaré bon no laibo né. Tóile alhamdulillah bon no gorér, hondilla rahám gorér. Edún koum bekkúnore férir mazé kama gosá di, yátor mazé tuáñra soli firi, eçe táko hotodin, tuáñra dec honó ekkán hál óile tuáñrare decor mazé foóñsai diyum hotodin, hóboror mazé hoór. 2 lak 60 házar né hodún bóle, añár Rohingya bái beradar ókkol asé, tóile 2 lak 60 házar né 70 házar hoiló, tóile ínore amottot asé Rohingya dec yían honó ekkán cánti gorí faille, eçe foóñsai diyum, héen hoór. Hóbor ín no fúrir. Te hétolla hoódde bái, añí tuáñra eéngori nizam mari táile óibo né, nojuwan ókkol abas tuló, abas tuló, tuáñrare abasor mazé hone fatti diyé né? Sirif Bangladecor ziín niki hókumot buli hoó hoiyaré átiyar loiyaré añár koumoré lorai lorai marer. Saiyó eçe pablike no, pablik beggún hone endilla de no. Bangladecor mazé pablik imandar bonda ókkol nai né? Rohingyalla guzoredde Bangali endilla imandar asé. Ziín niki de asé mani Rohingyare aziya fulic ókkole fisóttu zai. Ar hoto Rohingya buli hoi muúntu gola diyaré, hí hono Rohingya no, hí no de Bangali. Rohingyare Rohingya maredde bóle, ítarare hoódde tuáñra dekíba, eçe kaáto banai diyé, hone banai diyé de hín, de asé mani Bangladece gorí diyé de hín. Ei Bangladecor planning, ei Bangladece planning banaiyaré goredde. Te tuáñra ínore kucíc goró goi, zeén niki añárar koum honó mikká ocántir mazé no táke fán, cántir mazé táke fán. Aziya moijjár fua moijjá yar ekkán planning banaiyé de, nelaiyé de hondilla, yían añí video ziyán sibi dóijji yá. Video ziyán sibi dóijji, yíanor mazé moijjár fua moijjá yá hoódde ki, hoódde Rohingya hoódde age dóri eçe hoódde asé. Age dóri asé de no, yían dec yían Rohingyar accíl, añára hári félai de. Héen kiyólla no hoós moijjár fua moijjá? Moijjár fua moijjá itte hoddin baade, aijja muúmikká tuáñra só, bordac goró, sobor goró, muúmikká hodin fore taráttu abas yían nelibó, dec yían Rohingyar dec accíl, Rohingya musolmanor dec accíl, añára hári félai de. Añára baijjiyaré hári félai de. Añára keéngori aziya badcá íbare hoçé Rengunor mazé loi zaiyaré bañdí eriyaré mari félaiyé. Íbar mazar foijjonto Rengunor mazé asé, lamba hotá no hoóir. Histori hoilé de asé mani beci aró lamba ói zaiboi. Tóile onora iín bekkúnore yíanore follow goriba, muúmikká abas tulibálla. Zine añáráre marer, dórer, haçer, furader, híinor bodola loibálla, híinore zinda dóriyaré duniyaire deháibálla tuáñra bekkúne kucíc goriba buli acá gorir. Allah bekkúnore toufik nosib gorouk, Allah bekkúnore hóiyate doroja baçái douk. Añár hotá iín fúniyaré zodi gom lagilé tuáñrattí, tuáñra zodi bordac gorí faillé, zeddúrot foóñsai faro, héçe foijjonto foóñsai diba. Koumor áte, koumor mazé, koumor hane hane fúne fán goríyaré foóñsai diba. Allah bekkúnore jaza háir gorouk, Allah bekkúnore hefazot gorouk. Ze zeddúrot asó héddúror mazé nek amolor sáñte, úciyarир sáñte, age fice kiyal rakíyaré soliba buli, tákiba buli acá gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.